Tu veux que je te dise, toi? Tu me plais. Comment tu t'appelles? Mowgli. Et il va immédiatement aller au village des hommes. Comment au village des hommes? Ils vont le gâcher. Ils vont faire de lui un homme. Oh, Baloo, je veux rester ici avec toi. Ouais, tu parles que tu restes. Oh, et de quelle façon crois-tu qu'il arrivera à survivre? De quelle façon il va survivre? Qu'est-ce que ça veut dire? De quelle façon je... Il est avec moi, n'est-ce pas? Et je vais lui apprendre tout ce que je sais. Eh bien, oh, ça sera vite fait. Écoute. Écoute ce que je vais te dire, mon petit bonhomme. Tout ce que tu as à savoir, c'est que... Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Il faut se satisfaire du nécessaire. Un peu d'eau fraîche et de verdure que nous prodigue la nature. Quelques rayons de miel et de soleil. Je dors d'ordinaire sous les frondaisons. Et toute la jungle est ma maison. Toutes les abeilles de la forêt butinent pour moi dans les bosquets. Et quand je retourne un gros caillou, je sais trouver des fourmis dessous. Essaye, c'est bon, c'est doux. Tu manges des fourmis? Ah, tu peux me croire, tu verras, c'est fameux, ça vous chatouille, hein? Mowgli, attention! Il en faut vraiment peu, très peu, pour être heureux. Mais oui! Pour être heureux. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Prenez la vie du bon côté, riez, sautez, dansez, chantez, et vous serez un ours très bien léché. Cueillir une banane, oui, ça se fait sans astuce. Mais c'est tout un drame si c'est un cactus. Si vous chipez des fruits sans épines, ce n'est pas la peine de faire attention. Mais si le fruit de vos rapines est tout plein d'épines, c'est beaucoup moins bon. Alors petit, as-tu compris? Oui, merci Baloo. Oh, c'est pas vrai. Jamais j'ai entendu de telles stupidités. Alors viens toi, et en cadence. Oh. Hein, il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. Pour être heureux? Pour être heureux. Mais si tu profitais de ce que tu es là-haut pour me gratter un peu l'épaule droite, hein? Gratte, oh, un poil plus bas, oui, c'est ça, c'est ça. Oh, oh, que c'est bon, Mowgli. Oh, que c'est bon. On va se servir d'un arbre et un gros, ça me démange trop. Ce que t'es drôle, Baloo. Ah, c'est ça. Ah oui. Ah, ah, ça fait du bien. Ah. Ah, encore, hein, encore un peu. Yep. Oh mon Dieu, ce que c'est bon de vivre. Essaie, et détends-toi. Oui, rafraîchis-toi. Mets-toi à l'aise. Viens sur mon ventre. Et laisse-moi te dire une chose, petit frère. Si tu travailles comme cette abeille, tu te rendras malade. Ne gâche pas ton temps pour l'impossible. Et si tu peux le trouver, alors tant mieux pour toi. Et tu verras que tout est résolu lorsque l'on se passe des choses superflues. Alors tu ne t'en fais plus. Il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. Ah, ah, j'abandonne. Espérons que ça va durer. Mowgli, si tu chantais avec moi. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Youpi, prenez la vie du bon côté. Riez, sautez, dansez, chantez. Et vous serez un ours très bien léché. Ouais. Et vous serez un ours très bien léché. Mais qui dit dîner, dit toujours musique. Musique. Ma chère mademoiselle, c'est avec une profonde fierté et un immense plaisir que nous vous invitons ce soir. Détendez-vous, ne pensez plus à rien, prenez place et laissez la haute gastronomie française vous présenter
votre dîner. C'est la fête, c'est la fête. Service garanti impec. Mettez votre petite bavette, chérie, et nous, on veille au reste. Plat du jour, heure d'œuvre. Ici, on sert à toute heure. Cuisine au beurre, c'est la meilleure. Et croyez-moi, je suis connaisseur. Tout le monde chante, tout le monde danse. Oui, mamselle, ça, c'est la France. Avant dîner, ça vaut mieux qu'un coup de trompette. Prenez donc le menu, et quand vous l'aurez lu, on fera la fête, ce sera chouette, maninette. Mironton, pommes sautées, Paris-Brest ou crêpes flambées, on vous prépare avec art, une fête à vous couper le sifflet. Vous êtes seul et pas fier, mais mamselle, laissez-vous faire. Y a pas de cafard, y a pas de déprime, quand les assiettes sont des copines. J'ai la cote pour jongler avec mes potes chandeliers. Tout ça dans la tradition des grandes maisons. Allez, levons nos verres et sautons la barrière pour les fillettes tristes ou nettes. Moi, je connais qu'une seule recette. C'est la fête, c'est la fête, c'est la fête. La vie est un supplice pour un domestique sans office qui ne peut faire le bonheur d'âmes qui vivent. Ça suffit. Ah, le bon vieux temps des jours de labeur que la vie a classé aux archives. 10 ans de vraies galères ratatinées par la poussière sans jamais pouvoir montrer notre savoir-faire. À déambuler autour du château. Pas la pauvre pomme d'api, hop la boum, thank you, my lady. Un dîner, vos chandelles, mais tout est prêt pour la demoiselle. Bon glacé, champagne au frais, nappe pesée dans ma corbeille. Au dessert, je ferai du thé, c'est ma grande spécialité. Pendant que les tasses jouent du torchon, je ferai des pimpons, des petits bouillons. Je sifflerai comme une folle, j'ai une torche dans un pésole. La